Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. A wan nyunsuma kon makandaa, nyunsuma kuutu persconferentie di bi hoi a munde 27 daka u juni di pasa aki, nöö na dë sö president Chandrikapersad Santokhi tja kon a fesi taa a ta begi di libi makandii, u libi a wan, u lei sëmbë taa u abi eenheid. A di gaan kuutu u CARICOM di o dë a Saana teka umeni hediman u köndë o dë a Saana köndë. Sö tu a fa a baa di belastingtoegevoegde waarde, BTW, di de pusa go a oto ja, ku dee heepi di de ta da a di singi di umeni kamian singi a Saana. Vicepresident Ronnie Brunswijk seei bi dë a di fanaandë tu, en hën seei tja kon a fesi unfa gaanlanti heepi sëmbë ku di singi di de kamian singi, sö gaanlanti ta piki. Di mujëë Mayensa Rens di dë assistent referee u FIFA nöö a kisi di piisii nyunsu a mei di pasa aki taa a sa böö pë a CONCACAF, dee mujëë futbal pë a CONCACAF ku WK, sö gaanlanti ta piki köndë. Di soni aki dë wan gaan soni da Saana. Di mujëë aki nöunöu sö nöö a dë taanga taanga a training ta tei lei u du di wooko aki, sö gaanlanti ta piki köndë. A sonde 26 daka u juni di pasa aki sö nöö EBS abi wan groene energiecentrale a di së u Nikeri, de kai ën solarenergie. Sö e teka u de tja stroom ku gaan masini ku oli, de ta du ën nöunöu ku groene energie. Hën de kai taa a wan natuurlijk fasi. Sö gaanlanti ta piki köndë. President Santokhi seei bi dë ala tu. En a tja kon a fesi taa di soni aki dë wan bunu soni da Saana, u aba tei di groene energie, bika a dë sö taa a dë möön gusontu da di libi makandii. 400 te ku 500 wosu sa kisi stroom ku di lö pei wooko aki. Sö gaanlanti ta piki. Lespeti odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.